lɛ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ moc kɛ buɔt. Ram mi jäl kɛ mac rɛy wec kä Juba. Ram ɛmɔ jɛn a police officer. Jɛn cɛ wä mi̱th kɛ kuän. Gua̱a̱th dan cɛ mi̱th kɛ kuän thi̱n. Kɛ thuɔ̱kdɛ kɛ mi̱eth cu lo̱k ni ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ yuɔr piny. Riɛk mɔ tuɔɔk kä Juba High Cinema area. Ɛn police mɔ mi cɛ mi̱th kɛ kuän wa cu lo̱k ni ɛn ɣöö yuɔr yio̱w piny. Cuɛ nɛy ti cop kɛ dhieec cuɛ kɛ moc kɛ buɔt nɛy dhieec ti cɛ bar. Ɛnɔ. Ɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ Saturday. Ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ram kɛl cuɛ li̱w. Lo̱ tëëkɛ ram mi ca nɛk, ram mi ca ŋi̱c. La rɛy wec kä South Sudan cikɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä, you know, ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä Juba ram mi te ni jɛn cuŋ kɛ li̱p thurbilɛ cɛ te kɛ dec mi jäl kɛ mec ci run da̱a̱ ben cɛ raan bär. Ni rɛy wec kä Juba cu ram mi cu jɛ näk, cu ram kɛl cu kɛn. Ram mi dɔ̱diɛn ɛmɛ mi ci nɛy ti cop kɛ dhieec cɛ kɛ moc kɛ buɔtdɛ kä bär ni kɛ kä hotel gua̱a̱th mi mɔ mi̱thɛ kɛ kuän thi̱n kä cuɛ lo̱k ɛn ɣöö yuɔr yio̱w kuan piny. Ɛn ɛmɔ ɛ mi bɛc bɛc la rɛy wec kä Juba go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi nɛy tin thi̱n bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti cɛ kɛn lo̱c ci kɛn go̱o̱r ɣöö bi kɛn mal bi kɛn nööŋ wanɔ. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ wut mi cɔal i̱ Marial, jɛn ram mi da̱a̱n ci lo̱k ɛn ɣöö yuɔr yio̱w piny ɛ wut jäŋkä. You know. Ɛn wut ɛmɔ. Okay. Cia lo̱k ɛn ɣöö yuɔr yio̱w piny. Ɛn ɣöö yuɔr yio̱w piny ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bär na kɛ jɛ. Cɔalɛ Marial, jɛn ɛ police officer. You know. Ca yiɛn, ca jɛ kɛp ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ security. Ca yiɛn. Ca yiɛn gua̱th dan thiek, detained at ICT police kä Buluk. Jɛn gua̱th dan ca yiɛn thi̱n kɛ ɣöö cɛ duer mɔ cɛ jɛ la̱t. The same thing ɛ ca lat bä ni ɛ ram dan ɛ la kuäär ki mi la lɛri a lat la kuäär di ni South Sudan, South Sudan People Defense Force, wut ɛ cɔal kɛ Lurwei. Cɛ lat ni ɣöö cɛ tekɛ ni ram mi dan ɛ ci raan bɛr ci mɛn ci kɔn lat diɛ canɛ lat ni mɛn already ni ɣöö ci kɛn lat ni ɣöö tëëkɛ dec mi ci raan näk. Jɛn jälɛ kɛ thurbil kiɛ jälɛ kɛ motor, cɛ raan bi jek, cɛ raan bar, cɛ ram kɛl näk, cɛ ram kɛl cɛ leny, kä ci kɛn yo̱ ŋɔc. Ram ca go̱r ni ɣöö dec ɛ kɛp dec ni dun ɣöö ka̱n jek kä jɛn bɔ dec. Nɛ mɛ mi bɛc bɛc rɛy wec kä Juba a jɛ lɛr dan ɛn di jɛn liŋ kɛ ta̱a̱ dan lɛr ŋuan rɔ diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛnɛ. Gua̱a̱th mɛ nyɔk kɛ lɛr banɛ liŋ ɛmɛn dan tuɔɔk kä Nyirol County. Ɛnɛ. Nyirol tëëkɛ gaat ca naŋ, kɛn gaat tɔ ca kɛ naŋ ni ti ŋäc kɔn kɛ ji̱ Murle kiɛ Jɛpɛ. Ci kɛn gaat ti ŋuani kɛn naŋ dun nɔn tɛm ca wee ca gaat cop kɛ dhieec, ca kɛ jek kiɛ ca kɛ luɔc jɔk rɛy wec kä Nyirol. Ɛn gua̱a̱th mɔni, nɛmɛ ɛ kumɛ Jɔŋlei, ala Jɔŋlei State kɛnɛ Nyirol County. Kɛ cäŋ nyɛ da̱ŋ rɛw batdɛ kɛnɛ tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö bi kɛn gaat bi kɛn kɛ luɔc jɔk. You know. Kä nɛy ti cɔal kɛ Murleni, you know. Biel Jiɛk Lual, jɛn the director of information in Nyirol County. Jɛn ni nɛnɛ, jɛn ni riɛk mɛ tuɔk kä mi cɔal i̱ Mini Mijak village. Mini Mijak village jɛn gua̱th dan tuɔk riɛk mɛ thi̱n. Gua̱th mi mɔ ci kɛn nɛy ti kɔn ti naŋ kɛ gaat tɔ ci kɛn ciek ci kɛn näk kɛn gatdɛ kɛɛl, you know, kɛn Murleni. Okay. Mister Biel, jɛn nɛnɛ. Ɛn gua̱a̱r i̱ ko̱r nɔmɔ mi cɛ tuɔɔk, cua wut kɛn gatdɛ bä, cua kɛ moc kɛ buɔt thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Okay. Jɛn gua̱th i̱ dan inaŋ kɛ gaat thi̱n, gaat ti cop kɛ dhieec kiɛ gaat ti bɛl dhieec bɔni. Duno ca lat duɔn tämɛ, ca gaat tɔ ca kɛ luɔc jɔk, ca kɛ luɔc jɔk ɛn gua̱a̱th mi, gua̱th i̱ dan i̱ ca kɛ naŋ thi̱n. You know. Ci kɛn lat ni ɣöö jɛn ta̱a̱ dan ci ɣɔt la̱t, ca gaat luɔc jɔk. Ala Murleni tëëk mi go̱r kɛn, kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn i̱ kɔn la Nuɛri ni ɣöö riɛkdiɛn kä Murleni ɣöö bikɛ gaat naŋ kɛ ɣöö kɛn mi ŋa̱c kɛ history Murleni, kɛn wa ci kɛn dap. Ci kɛn dap, you know. Ɛn ta̱a̱ dan ci kɛn dap kɛ jɛ. Cɛ kɛ jakä ɣöö bi kɛn wiak kuël gan ɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɛn ɣöö kɛn Murleni dee kɛ moc kɛ duel wal. Dee kɛ treat, dee moc kɛ treatment, dee kɛ guäth ɛ kɔn tin ci kɛn dap kɛ jɛ dee kɛ go̱r, you know. Ko ɛn ɣöö bi kɛn wiaa mac ni gaat nath, lɛ kɛn naŋ ni gaat ti ci di̱t bä. Ko kɛn bä wa ci ɣöö ci kɛn dap, ɣöö duŋni ɣöö kɛn ci kɛn gaat ci kɛn kɛ luäŋ, ko dee kɛn kɛ rɔm. You know, ko rom gat kä becɛ go̱o̱rɛ cak go̱o̱rɛ kuän ti diaal go̱o̱rɛ kɛɛm di ci kɛn kɛ luäŋ. So nɔmɔ ni jɛn a dan in jɛ ko ni di la gaat kual ci kɛn kual gaat Nuɛr kä rodiɛn, by the way. Naŋ kɛn gaat Bär, naŋ kɛn gaat Ja̱a̱ni, ɛn ram mɔ ci kɛn jek rɛy wi̱c kä South Sudan kä kɛn cak jek kɛ cak jal kä ruaadɛ in gat mɔ bi kɛn naŋ. Bi kɛn ɣöö nyɔk kok ni kä rodiɛn thɔŋ mi. Riwdiɛn kɛn Murleni mi guic kɔn kɛ thilɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Jɛlɛ in a ŋäc ɛn ɣöö ala dec ni mi ɛ dec ni thil mani thilɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Ti ri di̱l ɛ kɛn ka lɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ta̱a̱ dan tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn mi jäl kɛ cikɛ riɛn, guic ɛn ɣöö ikɛ ŋuni. Cäŋ ca raan näk kɛ cikɛ ko̱r ila tuɔɔk gua̱a̱th mi la kɛn ɛ ben. Mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk lɛ kɛ riɛn ɛ beny piny. Cikɛ riɛn ɛ luäk. Cikɛ riɛn luäk kɛ ŋa raan bɛr wä dee bany bɛ dee naŋ ni mac dee duɔth. Alo ci kɛn diɛɛr kɛ rɔ̱diɛn. Kɛn Murleni, a ta̱a̱ tëëkɛ, a ta̱a̱ mi ci lun ɣöö thilɛ kɛ family, kɛn dee ni kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn wa, kɛn la tha̱a̱ŋ in kɛ cuɔ̱ɔ̱r tin te rɛy ruɔ̱mni. Wa ci kɛn cieŋ kɛl kɛ na cieŋ min la kumɛ min te kä Pibor a lat ni ɣöö bi nɛ gaat ni kɛ luɔc jɔk kä kɛn i̱ tɔ, ŋuɛ̈ni kɔ mi ci kɛn wä ci kɛn Akobo mak kiɛ ci kɛn wä kɛ Jɔŋley wä kɛ gaat kual kä wä kɛ ɣɔk naŋ, kɛn nɛ kɛ na kɛn a la dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ luɔc jɔk ci kɛn kɛ dee luaŋ luɔc jɔk kɛ ni ti kɛ mi jirim ni kɛ mi jirim ni ti ti ni kɛ ruɔp ti cuɛ rɔk. Ti näŋ ni na cäŋ tëëkɛ mal mi cia lat cia liŋ ni kɛ kɔr path cua mal cua lat ni kärɛw kä ŋulɛ kɛn wi̱i̱ a töl. Nɛy tin kɔn lat mal kɛ ci nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ näŋ naath. Kɛ nɛy tin gɔw ni kɛn cueer kiɛn ka rɛy ruɔp kɛn cueer tini. Mi go̱r kum jɛ la thuɔ̱k ni ɣöö dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn cueer Murleni ti ti la gaat naŋ te cek mi cia nɛn nɔni. Ca gaat dhiec ca luɔc jɔk kä Nyirol ɛn tämɛ. Min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ la kumɛ South Sudan kɛ Salva Kiir jɛ la ŋot la kuäär ji̱ ram dan dee ni ti, dee kä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn ko kɛn te kɛn kɛ kuäär. La na la ka sanction mi cia riŋ din mi cia lat ba kuäär wun ba jiɔ ruac ɛn ɛ kun ba ɛn min. Ko kɛn kɛ human ci kɛn biak kɛn gaat nath. Ɛnɔ, kä ŋäc, kɛn ɛn ɣöö kɛn buɔt la beny piny kä ram mi ca gat naŋ. Buɔ̱n mi di̱i̱t ci buɔ̱n mi tɔt. Ci raan raan dee pälikä. Ɛn tämɛ, ca gat ca luɔc jɔk. Ɛ nyɔk näk kɛn na, näk kɛn man di̱i̱ni, näk kɛn kɛ mɛn. Ɛnɔ. Tha̱a̱ŋ guäth ci kɛn gui̱ni ɣöö näk kɛn na. Kɛn Murleni. Ci kɛn gui̱ni ɣöö näk kɛn Nuɛri. Kiɛ ci kɛn gui̱ni ɣöö näk kɛn na. Duŋni ɣöö ji̱n mi ci buɔ̱m gua̱th naŋ kɛ gatdu kiɛ nyaadu thi̱n. Kiɛ naŋ kɛ ɣɔɔku, kiɛ naŋ kɛ macdu. Ce̱tkɛ gua̱n mac, ci kɛn gua̱n mac pälikä. Mi ci wi̱cdu cɛ buɔ̱m gua̱a̱th ɛmɔ, ba ɛn min bi kɛn yi̱k näk. Jɛn ta̱a̱ dan tekɛ Murleni. Ba ji̱ näk ba mi tekɛ jiɛ ba naŋ. You know. Duŋni ɣöö te different thing tekɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ guäthni ala Murleni, cikɛ raan näk baŋ, näk kɛn i̱ lo̱ mac kɛn i̱ duŋdu. Bär, ɛ cäŋ thilɛ mi jäl kɛ ji̱, bi kɛn i̱ näk. Mi ci kɛn i̱ jek. Jɛn different bia ŋa̱cä kä ta̱a̱n lɛ rɔɔd ɛn tämɛ. Kɛn cueer bär, mi cikɛ wä gua̱a̱th mi kä Jɔŋley kiɛ cikɛ wä kä Akobo, kiɛ gua̱a̱th ti gua̱a̱th mi kɛ Ethiopia, la Gambela. You know, kɛ kui̱c mi kɛ wut kɛ wan thua. Mi ci kɛn kɛ kui̱c mi a kɛn ni cup kä Akobo. Kɛn la kɛn ɛn ran kɛn mi kɛn yik dee duɔp kɛn ba la rɔ to kɛ Murleni. But cik Murleni kɛ kɛn. Bär thil ram päl kɛn. Jɛpɛ la jɛlɛ ko tëëkɛ mi go̱o̱rɛ. La jɛlɛ lo go̱o̱rɛ ni yaŋ, go̱o̱rɛ ni mac, go̱o̱rɛ ni gat. Mi ji̱ ram mi mɔ jäl lɔrä baŋ, cɛ ji̱ nyɔt bɛ rɔɔdɛ tɔ̱w. Jɛn ta̱a̱ jɛpɛ kɛn mɔ, tëëkɛ kɛ rul in kɛn. Cikɛ na go̱o̱rɛ ni wä ba kä ŋa̱c. Mi cia kulɛ yiëth kɛ kɛ lo̱o̱ kɛn kɛn nyin kuɔn jɛ lin kulɛ yiëth kɛ kɛ mɔ. Jɛn ta̱a̱ dan tekɛ jɛpɛ. Duŋdiɛn la kɛn naŋ ni ŋuak lo̱o̱ dee kɛn pɛy ni ŋuani. Nɛmɛ ni ri kɔn dee a ka̱p cuɔ̱ŋ dee a kumɛ South Sudan. Ko dee kɛn mɛ dee kɛn woc. Dee mal dee rɛ ben rɛy wecin wi̱ni kä Jɔŋley. Kä mi ci jɛn ka kɔr gua̱th ya beni, cɛ bi gua̱a̱ kɛ jɛpɛ ɛlɔ̱ŋ ko, ni ri näk kɛ yɛn i̱ ciaŋ naŋ kɛ gaatkun, näk kɛn yɛ lɔrä baŋ. Ɛnɔ ce̱tkɛn kɛ bɛr la na näk ti ni lɔrä baŋ i̱ tëëkɛ mun mi tɛɛr kɛnɛ i̱ yɛ mun diɛn ɛ Gambɛlɛ. Ɛnɔ mun mi la mun Kuɔth tëë ram dee jiön ɛmɛ i̱ woc rɔɔdu thi̱n. Nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö jäpɛ ci kɛn tɛɛr mun go̱o̱r kɛn ŋuani kä kɔn. Nɔmɔni ɛ kɛl mi di yɛn a ŋa̱c kä mɛ lɛ rɔɔd ɛn tämɛ. Ci kɔn lɛri ci kɔn kɛ liŋ mɛ naan ci tuɔɔk kä Juba kɛn mɛ naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nyirol County ko ca gaat cuk dhiec ca luɔc jɔk. Mi gɔaa luŋ ɛ news mi gɔaa nɛmɛ ko ɛn gaat duŋdiɛn becɛ mi ca luɔc jɔk tämɛ cɛ gɔaa. Wecɛ mi go̱o̱r jɛn ɣöö ba gaat ba kɛ go̱o̱r la thok ko kɛn gaat naŋ ni ciaŋ. Dee kɛ tɔ̱tɔ̱n dee kɛn kɛ rialikä ɛ lam mi gɔaa. No. Yeah. Ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ. Ko go̱r kɔn banɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ mi guic kɔn kɛ mi bi kɔn kä Gambɛla. Gambɛla ŋuɔdɛ diɛɛr mi di̱i̱t diɛɛr na kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ ŋäc kɔn Gambɛla ni Gambɛla mi tëëdi. Gambɛla tëë rɛy riŋ ti ŋuan ti go̱r rot dee rialikä. Ɛnɔ ti go̱r rialikä kä rik ti tin te Gambɛla go̱r kɛn ni ti di̱t. Ko ni ti kɔn tin te kɛ luaŋ kiɛ ni tin kɔn tin kual gui̱ni pua̱nykiɛn kɛn diaal cikɛ thil duɔ̱m mi dee kɛn na luäk kɛ jɛ. Jɛn bi cuc kɔn Gambɛl dee lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Riɛk ni ɣöö mi thil ram mi diɛɛr mi dɔ̱ŋ dee ŋuan dee kɛ rialikä gɔaa jɛ la riɛk ɣöö. Ɛ wecdan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi thil ram mi dee kui̱c mi ba nɛy di nyuɔnɛ cikɛ bär nɛy di nyuɔnɛ kɔn kärɔ̱dan kɔn i̱ kɔn la Nuɛrɛ. Ɛ jɛn mi cuc kɛ kɔn. Gambɛl tëëkɛ gaat ti gɔw, tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti gɔw, tëëkɛ di̱t ti gɔw bä. Mɛ la riɛk kɛ bo̱o̱th kɛ ɣöö cikɛ kɛn, cikɛn go̱o̱r dee kɛ wec rialikä. Kɛ mi ji̱n guic New Land wee tɔt ɛlɔ̱ŋ thilɛ mi gɔaa mi thi̱n. Carɛ cɛ gɔaa, ta̱a̱ cieŋä dɛ puɔ̱nyɛ kuɛnɛ cam kɛ thi̱n cɛ gɔaa, pi̱w ti math kɛ thi̱n jiäkä, you know, everything kä New Land jiäkä. Mi ji̱n wi̱i̱ kui̱c bär ti diaal cakɛ rialikä. Kɛ ɣöö nɛy ti kɛn kɛ future, Nuɛri guɔ cieŋ kɛn ciɛ thilɛ kɛ future, ciɛ thilɛ kɛ mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn dee lät wecdiɛn. La ruacni na baŋ lɔrä baŋ kä thilɛ mi latkɛ. So bɛ jɛ mɛ thin mɔ. Gambɛla ni mɔ go̱rɛ rialikä, go̱rɛ gɔɔy, go̱rɛ dee jɛ rialikä gɔaa. Ko ta̱a̱ ti thin cɛ jiɛk, go̱rɛ bi naar nyɔk kap nyɔk ba jɛ guic kɛ duɔɔp dan dee rialikä jɛ. Gɔaa jɛn dan go̱rɛ dee nyuak kɛ yɛ kɛl, bɛ diɛ jɛ dee lani yɛ carɛ mi tɔt. Ko nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn can Nuɛr dee kɔn ka liŋ. Ɛnɔ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ nhɔk ta̱a̱ dan la Nuɛri. Ɛ kɛn can ni a lɛt kɛ jɛ. Gua̱th ɛmɛ bɛ yɛ lat cadɛ. Cad ni kɔn Nuɛri gɔw kɛ lɔŋ. Tëë mi la lar kɛn ɣöö ji̱n cu rɔɔdu pɛth duɔ̱ɔ̱r, cu rɔɔdu pɛth. Mi kui̱ ji̱ tharɛ. Wa tëë kɛ wut ɛmɛ kɛn ciekdɛ la kɛn da̱ŋ rɛw jäl kɛn. Ce̱tkɛ mi la na ɣöth. Nɔ. Mi cikɛ ben wec ɛmɔ kɛ ɣöö jäl na kɛ duɔ̱ɔ̱p wä na wec dhɔ̱diɛn. A ci kɛn wec ɛmɔ bi jek tëë kɛ ram ti nyuur kɛ thi̱n. Ram mɔ ci kɛn bi jek ɛ lo̱ ɛ cɔr. Mi cikɛ ben kut ɛmɔ ci kɛn ɛ thiec kɛn ciekdɛ. Kä wi̱i̱ni. Gua̱n di̱i̱t wi̱i̱ni. Cɛ jɔ̱ɔ̱n a go̱o̱rɛ wa guɔ̱m jɛn cɛ jɔw wut kɛ liŋ kɛnɛ ciek. Ɛ jiök kä kɛ yɛn ŋa̱a̱nɛ. Kɛn wee kɛ kɔn nɛy ti jäl weŋ kui̱c mi cɛ jiök kä dee yɛn ɛ kɔ baar ɛn ca ba̱ny piny ɛ gua̱a̱th ɛmɛ thil ram naŋä. Kɛ ŋu ca yɛ naŋ cɛ wee thil ram naŋä. Ɛnɔ. A jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cu jiɛn. Mi cikɛ jiɛn ɔ cikɛ jal kɛ jɛ. Gua̱n kɛ jɛ. Gar ɛmɔ kɛn cikdɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ. Ciɛ ku jal, ciɛ ku jal, mɛ mɔ cikɛ cop wec dɔ̱diɛn. Mi cikɛ cop wec ɛmɔ, ci kɛn wec ɛmɔ ci kɛn ɛ jek tëëkɛ decni, kiɛ polisni, kiɛ tëëkɛ kumɛ. Guɔ ca jiök ɛn bi ku duɔth wec ɛmɔ. Ɛnɔ, ɛn a jiök guay, ɛn a kuat duɔth. Mi ku ciek kɛn ɛ wulɛ wec jiɛn kɛ mɔ cu nda wak. Wayɛw, wayɛw. Ji̱ ri̱ŋ nath ca ji̱ ŋu. Cɛ wee ca ciekdä naŋ, ca ciekdä mac a dhɔl ɛmɔ. Yec. Jɛn ka̱m na cua kɛp. Ji̱n ŋu mac a ciek raan, ŋu mac a ciek cuarɔ. Ɛnɔ ɛŋu ma jɛ ciek cuar kɛ jɛ mɔ cɛ ji̱ a ciek dɛ garɛ ciek dɛ ca ji̱ nɔnɔ. Daŋ ni rɔɔdɛ piny ɛn cɔr.